Kas teie teate, mis juhtuks siis, kui ühtäkki puuduksid meil side, navigatsiooni ja seiresüsteemid? Me oleksime pimedad. Näiteks ei oleks lennujuhtidel sel juhul õhuruumis lendavate õhusõidukite asukoha infot, piloot ja lennujuht ei saaks omavahel teateid vahetada ning ei oleks võimalik maanduda kehvemates ilmaoludes. Meile reisijatele tähendaks see muidugi seda, et lennud jäävad hiljaks või jäävad üldse ära. Nii, lõpuks olet. Lennunduse eeldab erinevate side, navigatsiooni ja seiresüsteemide omavahelist koostööd. Neid süsteeme kasutavad piloodid ja lennujuhid, et tagada meile lennuohutus. Ilma nende süsteemideta ja inimesteta, kes neid süsteeme mõistavad ja haldavad, ei oleks lennundus, nagu me seda tänasel päeval mõistame, üldse võimalik. Tarkade ja usinate inimeste nähtamatu töö on see, mis tagab meile väga vajalikuks osutunud side, navigatsiooni ja seiretehnoloogia toimimise. Õppides seda eriala saab sinust insener ja spetsialist, kes on võimeline seadistama, hooldama ja arendama kõiki neid lennunduseks hädavajalikke süsteeme.